dihita diru nina lau tu lawanota tuna binukan yo putta opumara dulu jadi nongape nang pirsa dihita molo dikiala sangap yo hata na uri pina muna sanga do tua di jadi nongape nang si dohono dihita molo supaya mang mamukawan diru ni ulot taisur dan salah hita namar sifat sangapan Soni wali pasaro di hita di papar putta opumara dulu mau lihat tuh di bagasan guarniama dohot anak dohot di perbadia amin aliamang di batana basa mualni hatu Allah seroha nunga radi hami sudi pinopar opung nami opumara doluk si bolon do opung nami bursinaga di puguni alamanon ima huta na pinukana lama punai ulau nami ulau nauli nadingkan paso busihon di poparan ni opung nami Tuhan ditiur ni arion madok mau lihat kami gok rohanami las rohanami atong saya to dimima to di perbadia napatiur hudar lamang gok rohanami asa sudi ulon nami marbona nauli marbona dedingkam maun dihami pinopar nepung nami nabui ngoton nami zara nabui pedingganon nami dohot roha nasada roha narita pakilalan na marsitomuan Tuhan upasahat kami ma sakap baga-baga naulion asa matat pujiyom may diguarmo hatuaw dihami akapinoparna narosya purba sa hatudang sina dipugo ni alamanon diari nauli diari naningganon atong pasaton nami madiri nami ngulu nami sakap nami marhiti Kristus Tuhan nami amin di bagasang gornyama dota anak doton di perbadia amin. Bahasa tangi kok. Jadi dulu deh, dulu deh.
Memang aku joro-joro dong. Namanya kakak yang cantik ini selalu sombong. Jangan dulu. Ini deh, aku kan ondo deh nih. Aha, bang bojarnya mah. Iya, ini nih bojar. Ini abang kita. Hello, kita berdua. Hello, pemurah dulu. Hello. Tak apa. Jadi itu hita sudi martangi-tangi yang mahita naing bonata maulog taon. Jadi hamoraun ni oputta nagabibuhi tateyan ima halak na maraporsyaon jala ima nagabi ipatadahon marhiti joro-joroon. Yesus masuk do joro di Jerusalem. Jadi hitape ro tu joro-joro ala na me do kan. Jadi gereja ma joro ni dia bata alai tongdo gebetianotta ima semangat ni oputta opumaradoluk si bolon dohot oputta borusinaga namang koparhita ima sada na perlu. Jadi nga di bait di somuse dohot prasasti naung ro pinoparniopui ro tu ingananon jala marhiti ulang taon mangido hita tu debata asa tiatianan nasiano putta ima joro-joroon gabi hamurang ni partordio di hita sude pinopar ni pumaladulok. No di alamat dokonok kuma aha songo dia mahita nanaing mamake ingananon tua katikinaroon. Alayon ingotot tama mauliate donota tu debata marhite oputta ala dilihat do di hita imatiatianan napaingotok kita asa gabi ikodo mangido pasu-pasuna ima ipola ni hita dison. Jadi nunga dison aix tio naing tanya konot tamay tu dia bata asa tio parrohaon tio parngoluon tio ay dapoton jala persasyo petong ikonurasot do tingananon do tita pesude na dison asa puti sohaliapan puto sohabubuhan asa pulik kita di jolo ni dia bata poparan ni oputta opumaradulokon atong saunari boydo rahita maridde sa ayat ore bata tangi honang sa ayat sale dua tulu ya ore bata tangi honang nama lasro hari jolo mauliate maulo sialaba sabasami martang yang mahita aliamang debatana basa jala para siroha nunga hutio pamia istiotio pasu maun asa gabigok tua dihami sude pinopar liopong nami opumaradulok doli si bolon doho borusinaga nunga pung hami madok mauliate nunga sadero hanami laing madalo pasu-pasu na marsinuksuk siya tangami atong say gabiak na badia maon
pabadiaho kami sudi pinoparni opung nami opung maradolok doli si bolon do Borsinaga asahami pe si Torres ni holi-holi siang nyakula siga benanula sinur na pinahan dapat na niluat tarida na sinalahan asahami pe totong di bagasan hahipasol ni pamatang doktor di sudi hami na diuras marhitay na badiaon badia di jolom badiama do di joloni dongat jolma di batana sinagogoy madongani Jesus Kristus marmahani tot di nama makorasi arian lang bodari amin. Aliamang di batana baca zara para siroha urasima sudihami pinoperni oppu maradulukon namar sihol diari nauli diari nanggadon asa di bagasan si torsini holir si miakula martua hami sude pinoperni oppung nami Kita na 5 mewakili pinoparnyo puta adora pete IPP sama ta pastor sianok kita sarat mabuka kita selubung nong prawai di dengan ano absen major ngalen kak besudi isi nomor 2 Pak masih sudi aliamang di batana bahasa dalam para siroha nunga buka selubung songot tadani namarningot tami marsihol-sihol papalannya pumaraduluk joro-joro sitonggi-tonggi Sabtu 5 Juli 25 partada mau Tuhan asala marga mau dihami dia porseon nami maraduluk si bolon lohot opung Borsinaga nong tapeot siya nakauputa alay tungboha adong di hita pinoparna dope na subui hatus sejarai manang ceritai asal usul ni parjongjong ni joro na pinukanyo putaon hubay kami sa oti siya noon sungod dia do asal usul manang mula ni adong joro na binan ni oputaon sa tabi di hita pinoparnyo puta jumulo aw masyatabi di tongah-tongah ni pinoparnyo po gudang do hita jalanong torop do hita manangiho nakka turi-turian nya kaputa alay mo lohu hatahok kami non hata turi-turian nong tatangihon gabi parningota ni di akka no poso di geleng tapala detikyon dang na gabi mangoroy sangap di hita pala sa luhuna jadi dia kana tua mo lohurang penon yak kapadohanon dinggad do hita marsita boran yak kahatan at nauli dia kadamang do dayina nga pala sa lubna naung namalo si tutudo ang goputa pumaralulu doli do oputa pumaralulu boru mabain joro joron gabi seda parningotanon di hita pinukparna koputa nabonggali terbukti dodo asa darion seunang peyari sadarion pribadi lepas pribadi rodo hita tusun marningot oputta opumuraduluk marhite tangiang kujoro na pinukkano jadeliani akadamang do dainang yang goputta opumuradoli marhite lungun do habengeto do na mamukka joro-joro na tay hutto na pala ditikyo basa hudo ko kami marhite lungun do benget dung borha oputta siya tano surung nung sao tua putta boru Borsinaga siya lubutua manosor do oputta doli siyan tano surung sigorat
ima huinganan sitonggi-tonggion. Buasa hudok kumarhitelungun akamang tolu do anggo putta na martinuduhon oppu joratahi oppu maradulu do oppu tinggir. Moloi hatehon yo putta oppu maradulu holam marmahad do disuruh bapana do ya. Dung sikop ibana menguli boru nirajai maputta oppu boru sinaga nasian lubutua. Permisi may mana dinggan manosor mahutano si sadarasang ima si tonggi-tonggion. Na perjulu songgok ma opung tai manang maringanam ma jumulu do diririt aik lau ingananna na jonok lau ingananna lau maupung tahu si tonggi-tonggi na tarulang manang fusi tonggi-tonggi na julu no etadok jumolo do imana disi adong do aek mol na tiu disi ima ale aek batu na jonok di si tonggi-tonggi na julu dung songgop opung tadisi do ay sileang-leang perbatasan hurong kurni huta luas dono ini hidup banda sada huta tahun sampai hu sileang-leang gak bisa ada bius dung songgo opung tatu si maringanam mana jida disi adong mana julu basa pidda mapung tai tu ingananon isom majumulu na sida maringanan na ipuditaon na ornopon buasa pidda sian sitonggi-tonggi na tarulang ala na julu dang piga do pejolma adong ma sabola hurong kurni hutan inna panggargaji na julu ala hola no putta boru do di jabu o putta doli lau mengulaw-ulaw na Roma panggargajion madapat tono putta boru imasai gudang dope akka na marsibuharan akka pajaja do akka nasing do akka musuh salam panangiyom mau putta boru HP na mangalului na hobar ula-ula na do panggargajion ikira rohana ma laurona ma musuh hira songoni ma panangyan jedun ro oputta doli tu jabu roma putta boru kolado hita siano na rona men na musuh ujung na manosor ma puttai matuson dang huta na ngadong sinwain dung manosor pungta tusun ala dangadong dope agomonwain roy pada masai totong do pungta ihabenge to marhiti tangiang huwa puta mula jadi ibai majoron dele pertangyangan na ido anggo mulanion jong-jong dison mangurarat jala mangupar parma opung tadison alai buasa pidda sianon tuhuta naung dingananan aladong do parsiholan di jalo putta doli sian amangna ibai ma hudana dohot horbona iduluk na bulun ala syaitong mago mengalului marohano putta doli marsitua-tua may mana asamurata he berengok kudur biakki inna rohana ibaim mahudulukon perjebuanna boy ma ditatap durbiana husabanyon na balik ni hutat taon iguari mon hulod duton tinggal mau putta dison
alai basa husun ditujuh puta nang tong dojoloi ririt ima parididianna jonok dison ima pihak sibora marpinopar mo puta dison adorang soroa gau manuain isum mapung tatong martamia ima asal usul terjadi joro-joron basa hurok nama lo putai asa gabi marningo sugut izasakku akapinoparhi marhiteon ibaimon terbukti totong do hita pinoparna marningot ijama-jama nyoputon ima jolo nabui hupasatami asal usul terdiri manang ipokaputta joro-joron ihita apala itongat-tongat apala ditikyon jalarong do di buano putta puboru ima boru sinaga sian hula-hulat ta sinaga pauseyang berupa barang ima nagijang ni joron oddo anggo pauseyang doho artana sumurung na binuan do pungta dohot molo guarnion dakku boto sapa mai do guarnion na sebetu jadi molo pungta pu siri tau kami otik nae molo pungta opo moralo doli manguli buru ni rajai buru sinaga basa urok naking marhitelungun lu jado pungta mangariri oputa buru asa boto hita kano posong ka kano tuai boto do basa hurok loja anggo oputaboru sa sitong na majua do oputadoli alai ala Roma mangariri oputadoli hujabu ni rajai marga sinaga isukum magwarna masa do pinajulu adong ruji-ruji dia kau putai molo helakon molo sau burukon hu pangulion gabi mara burukon gabiyam maun ima hatani putta hula-hulatta iunung maburuna ayanggo putta boru mauldo anggo diri opungta jala rupana pe isido dang songono putta duli basa hurok naking putta dulu merhitelungu dok bengit holam marmaha disuruh lengkap do anggo pungta itopana alai adong tang namarti kasopung taon alai ima johuroti kina kolam marmahamad disuruh bapana do ahanat anggina ima dalan narotusun sao mau putabu boru tusun na niunung ni si matuana ima pungta doli ipasah maon pause yang bonon putaboru tutudo ruji-ruji ni hula-hulat tamarga sinaga ima si matuana pungta gabiad do opungta marpinopar do dihita turtugu ma anak na 5 ima opura jaugan opu netar doluk opu pinaingot opu jujuruhum do opu rumah gajah jadi tersongonima akamang naboy sekilas tanapot manang tatangihon tabanyak kanong tatangihon asing siani mauliate mau pasatami na marlubi hurang yak kacorita do akahataon manggohi mahita yak kapangatusyota kanong tatangihon siya naka natutuat danong perjulu ka orasoni anon kubay kami pemusetong di tabak do di parididian sekilas songonon hatorangan dihita terlumobi di generasi ke-17 dan generasi ke-18 dan seterusnya. Aku yakin molo di generasi ke-16 otik manang gejang pasti ro ngasih dapok na anggo turu-turian. Jadi om masa di pola gabi parningotat dihita iulaon na marsigol-sigolon dihita lumobi yakka generasi ta. Songonima mauliate. Gabi horas. Tangan. Atong maridde mahita Tuhan nasian hudu sa ayat. Tuhan nasian hudu
tabak anon di saan tabay tong marhite tangiang na niuluhon ni ale amang pastor opong pastor tongan non tabayan at cara singkat durison songoni do di parididen na puta songoni ma mardalam may taro hormat tong majumulo at kadamang Uli inganan din ni ganon na pinakke ni Opoy. Tong danay manatap na humaliyang kanauli na dinggan madok mo lihat itu dia bata. Saunari pe asay kon pispisota don pabadiauta asalong ingotota. Pararta nauli do oputta jala itean tuhita sudia kapinoparna suang songoni nang selubung ope. Atong martang yang mahita. Aliamang di batana basa jala paresiroha. Ingana non gabe tiatiana don siya pong nami. Opo manaduluk luli si bolod dohok boru. Tuhami surya kapinoparna. Asa marhite ingana non sa iwuka marohan nami o si malolong nami. Mamereng na tinopon na pinasat mong tuhami. Asa ajari mahami padimud-dimuton. Asa gabi halak pertangiak kami. Jala halak si boto madok mauliate tuapuam. Posrohan nami Tuhan. Hodo mual ni habadiaon. Jala paso-paso ma ingananon. Gabi inganan perdingotan. Dihami sudi pinopar ni opong nami. Buka hitam ajo silubung daw. Ale Tuhan tersurat do dison marsihol-sihol pinopar niyo pumaladulok huta si tonggi-tonggi tabak atong paso-paso maon asa manangisip hami pinopar na mamereng odo madjahon buka marohanami to paso-paso na marsinuksuk di ngulu namion. Mo anggi otik asal usul ni joro-joro sejalan mai hutabak doh hupari didia non alai tapai huti ma ceritana dung songgop opung ta sian 2 tahun napida sian toro anak kening dipukka mahu tahun marhite habenge todo do op ale puhut opung tap pumaraduluk mabaik ku taon alani puhukna ipagarimana do hutaum marhite parik batu dangarong dope songom masanuain alak berat dohot mobil nalau papunguhut do mengangkat batuon alai molo hutau selalu namar parik batu do. Jadi imasanyo puto pupurat doli do oputaboru gudang do tantangan mangingani hutan na pinukkanon mulu na julu ceritanya kaupung taro akabapata masa do pemarsibuharan i zaman nina sida
ro marganasing ibuhar humarganasing masa dope masa hisongoni alaya lamar hite ha porsia hagugo dopungta dang saut akkatahi-tahi ni parjahat dung diparik opung taon dipajongjong matabakon iguari mon tabak si bagading tua gabi nganan nyopung tamaon manatak-natap doh parhudul-hudulan na mamereng iharoroniak kanaro imasay asa totong ibotoy mana aha na masa nalauro ibaim matabakon gabi ngana parhudul-hudulan na igwari mon tabak si bagading tua puasa igwari o tabak si bagading tua nakikuro adong dua ibonopung tahanan ima pinggan manang sapa berupa panganan na pinaborhat ni opung ta ibaim ma guarna berupa haporsyaon na julu da bisa da pagaron di opung ta alai roh tabak si bagading tua si buat tua maon dia kapino parna akka na makaporsyai jalan no sumangulehon akka nasonila halomon ni jolmar amat taribata oputa mula jaya ido somoloy tano si sadara sangon si tonggi-tonggion seito na hono pungtaro tung naso jadi mangula nasuad nasouhum nasional halomon ni jol ido soy bok joro-joro do tabak arong doi baino pungtai sun berupa benda yak kana hapa porsyai gebe si buat tua mai di mana yak kana mangulehod dok naso maha porsyai isi balik ninum mak ido soseto na honak koputa unang dah tokka dah jala terbukti do piga-piga heli rotu son naing mangula akana soeda nasouhum iramoti do ipatarida hoddo hiado jol marotu son neng martahi-tahi neng mangula siuleon manang neng manakko saborngin na bagas dang sadar inong dong doi mana manang ibad doi mana iaikan appe nung itiar niari sadar ma amat tanaroi dang pola taro ise ujungnya di Papua do ahayat do tujuan na tuso dang saut na sekapan nero ido so taw hapor sayon gabe tabak si bagading tua yak kada mga kano tua humurni babe molo na jolo iba merdala sianon atar sayasing do perasaan tapagat jang may bagasar roat bay puasa asing perasaan ima hagugon ni nabinain do pungta marhiti tangiyang ima asal nyon sa pesonari tongdog gabi parningotan jalatatead doni pinoparna ahado akkana pinukka da naniulan yakapungta ima asal usul ni tabak si bagading tua na taingani apalaratikon malosongoni pecepet ceritani okku pabohok kami sianon gabi maripola mau di tongah-tongah ta apalagi generasi beriku nah songoni ma mau lihat Mari kita mau lihat tema Tuhan. Saya ada dua tolo ya. Mau lihat tema Tuhan. Di sudah basa-basa. Nang hafal ba? Ada rohatta jalaudur kita isi holni rohatta mangida akka naung pinukanya koputta lau mahita hu peasibora anon bahasa idok peasiborai hu pabuahami pianon
asa gabi sada peridian puttai kubai kami pian notong di tonga-tongata cerita nih tentang Pia Simbora songoni ma. Pemadalan na berjulu nih ya, soto boto. Dan iba boy na anak kini, kaya masih manusia deh. Kudu main si markat saja buka. Berarti ay no, dito di bodaro. Lama ita gun pareme. Toro no parin. Karang masih. Sudah ngoro bangun. Jadi ada juga orang kita sini. Di natuwa nami nadima sa buka muma silubungon sa matanya kita. Martanyang mahita aliamang debatana bahasa jala para siroha. Nunga udur hami peparan yapung nami opo maladulu doli si bolon do borsinaga. Mangibati Pia Simboraon. Ayom magabi si Bora na mga liang gugo do tuwa kapinoparna. Paulak o saluja paniak huli-huli mulumaridi di ingananon. Atong Tuhan pasu-pasubulod doy siya na julo sa ato sa unari laumar digoti pasu-pasu ma ima ugasanon marsihol-sihol pinoparni o pumaradulok Tupea Simbora si Tonggi-Tonggi Sabtu 5 Juli 2025 say pardingotan na ulimaon pardingotan na dingkat dihami asa sudi hami pinopar na pong nami halak maddo mauliate tua puamu jalabuy hami totong madapog gugo siap Pia Simboraon posorohan nami Tuhan hodo panuturi jala hodo napasaton at kapasu-pasui pasu-pasu ingananon asa gabi inganan pardingotan dihami pinopar na pong nami asatok kami halak silo mauliate disudiak kana uli doak kana dinkan. Nang turuturian ni guar ni Pia Simbora taon asa gabi sada inganan na marsituhon dioputta sa tuhita. Huawali cerita sian tabak nakining dohot huta dung marhuta opung tradisyon jolmana gugu jala jolmana puhu do anggopung ta mulaulaw
dung tubu anak na limai marpinopar dohot boru na tolui jol mana puhu do anggo opung dulu do putta boru buasa hudo jol mana puhut holan na mangulay do anggulaw na ido banna sahat do jumono tano surungan anggo parik nyo putta pangulan na songoni sa huturuan sitabo-tabo sekitar molo mula oput taon seitong do huson molo maridi ido sojoli julu naking iririt adorang soy bayanan torjoli iririt do adong mual manangaik ima on iguari mon tala molo peasib boron dung songgo akapung tarison na julu hatanya kaput tadang peasib bora do pio iguari peasi longlong buasa hudok peasi longlong agak bisang tatu sido lapatan ni bisang kurang jelas molo ido bisang agak hira angker do molo hatan wain inganano hurmun seorang do olo terjadi akan masa di ingananon jala yakahita pekano tua seolo do tabereng si berengon na sepatu iko si berengota idok mai si pitu sauduran merbaju na botar alai dang mangganggon nabur judoin na nasida jadi alani ala dongo ti songon na bisang na meruzi-ruzi maupung tamar si tua-tua iguari maon gabe guarna peasi bora gabe tutu maon si bora dihita sa luhukna do ya kapungta jala dini attono pungta no nung dibae non iguari idiri na gabe peasi bora asalaha masa ulaun na denggan itong-atongani pinoparnyo puta isi sadara sangon khusus itano sitong-itonggion sa sitong na ikot jolo jumolo do ibuat ay sianon molo na jolo marpesta kabapata ro akopungta molo lo mga lopa tung nasojadi do lopaon na idahan do lopaon na tes ang godang jolo jumolo ibuat sianon buasa molo dang ibuat seolo do terjadi kana soingiton si patay dahanom ma tata mosong si patah songot diam aje tong do dipodaho na kopung tai tuhita do awak kana pudion jalai ngana non sappe songonari arong do rahita nong sasi horizon molo marsitijur dison manang nagabe marhata olok-olok sesilalu do molodong contona cicini tangatta olo do madit ang tabotoy isun ay olo do setabi roak kan hal luar baik pehita kanong perserahan na sopola taboto akka turi-turi na rotu sun setabi kotor may konin na hape arong akating-ating olo do bolong sadiri ima anggo keunikan ni peasi borat taon sampai songonari pea songonido buasa horok nakiningan berubah sian peasi longlong gabihu peasi bora dung marsi tua-tua opung ta ibu am matuson marhite tangyang hapor siaon na imasai oputta mula jadi ido somolongso nikon ni tak putih do si bonok jala songok kami kana bona pasugit manang kita ngasih ulo tau lemon martangyang maupung tadi suduk dengan asa horas opung ta horas opinaparna dangarong biak sinak keningani masa itong-atong atta sonang mahita jala molo tabereng peon agak keru unik doon white nak kanasi
ay tacuci na botar husun tung nasojadi dorong pudar warna nyon bukti kita songonari apes mau lo sapintas taberingon ikut gabi marhuni dunia om masere keunikan hapor syauta ipea sibbarau jadi songonido akamang akainang asal usul ni pea sibbarat tahun jadi tahapor syai mai akan napinukannya kaputai ay hagabiud do dihitai jala horas do hita saluna mangihuton do mangulahon songoni masawotik naboy hu soritahon singkat gudang do penya nalai agak singkat matu ceritahon songoni ma dihita mau lihat ma Ide maita amang hita mulak musay huinganan naong tasediahon anon nung saat hita di huta langsung mahita pungu tu inganan nong disediaw panitia unang behita non yan na marserak asa pulimah hita tu inganata manglanjutan nakacarata songonima pangiduan di tonga-tongata di hita sa luhu na naetek dok na magudang Lebih horas. Untung aku bekas istri prajurit. Kalau enggak, ajab. Susah. Bang Guru. Baju hitam. Bang Guru.
Parjolo patut jala tamado hita adok mauliate tua matta lebata isiala pasu-pasu dohot pangaramotion na tu hita boy hita marpungu di bagasan las ni roha ipogo ni alaman na pinukani oputta opumuradolo damang dainang hahaanggi Bapa Iboto doho aka yanak konami suang samonima di doho akadongan panitia paniroy laung mangulahon proses ulaon marsihon siolon ihita parjolo di pabuahami masaotik ohado parborsirni aso muncul aso adong ide manang gagasan pemikiran aso adong ulaon marsihol-sihol dimulai maon tiga-tiga hita na tua-tuai marpungu di tiga-tiga hari ulaon manang kesempatan jadi jultop pema bahwa adong do keinginan tu hita asa boy marpungu di hita na markeluarga jultop pema idion di grup na adong ihita o Pumuradolo siyan mula siyan pamerengan namin dang pola adong mangdang pola gugu manang dang adong lope na marsigor-gor dihita bahwa gagasan manang ide mapain marsihol-sihol dang lope dihaparluhan alay mardala matikki yultop pemuse ujungnya lam adong tindakan-tindakan na real jalana perlu dibain langkah-langkah manang step na perlu tabain dimulai mapertemuan ta mana pangarang motiota di bulan September 2024 Maul Murado panitia papunguhon kita na keluarga alay tikilisukku di pertemuan pertama ini oleh penggagas awal boha na adong dihita keinginan manang niat mambayan marsihol-sihol dihita pokoran yo Pumuradolo isukku masian na adong na masuk di pertemuan ini sian wilayah Jabodetabek, Jakarta, Bogor, Tangerang, Banten na adong sian Bonapasogit na adong sian Sibolga na adong sian Jawa Tengah, Jawa Timur, Bali suang-suang no adong sian Jayapura isuk tu sada padapotna ohado Bandung, Jawa Barat nang lupa ay odong ada dua mangula pada saat ini oha tabaid do ulaon marsihol-siholon manang na dang tikina do pe tabaid ulaon marsihol-sihol siyan sudah na adong di pertemuan ini dang adong na menolak ide mapain marsihol-sihol ido dalannya asa tabaid ulaon marsihol-sihol jala bentuknya tapili manang panitia doh suyak ka anggota manang spesial poparan yopoina adong manang olo mga tiki hari di pertemuan tabay mabentukna bentuk ucapan syukur na masugod ibain kebaktian dipimpin oleh amang muda pastor naking na patilas na kamulay jadi pertama tabay na patilas songon mamereng ahado na litukkan yopunta na jolo naking nalibahin penjelasan singkat di masing-masing na patilas na ungka adobe ini bentuk pertama bentuk kedua ima kebaktian umum manang misa na yang dipimpin ni pastor Marsugod ihita tong di punya lamanon napatuluhon adong mahitan non marlaning-laning manang diskusi makatay brainstorming macam-macam warna buta ba itu si
ahado na perlu jalan yang perluhon ni keluarga tau di hari na mangihut molotong adong dos ngita hita na laulahota di hari na mangihut. Siya kita doon oleh kita dan oleh kita dan untuk kita. Jadi molo adong do dos ngita hita ba mungkin adong menot tidak lanjut na. Ada yang meludang adong dos ahita, oh lo masai holanti pertemuan terserion. Jadi kami panitia mangido ma tuhita ganup na adong bison mangalehon pikiran mahitan membagi pikiran mahita kira-kira mana di aperluhon ni umat tau. Kami panitia madok mauliate mati sudah kita lima parno pemuda dulu na mangalehon baik pambahenan manang pikiran manang doa manang semangat asa boy mardalan ulang tahun di sadadayon. Tentu kami panitia mempunyai kekurangan do. Alirang adong unsur kesengajaan sian kami panitia mabai kekurangan ini. Alami keterbatasan ni kami sian panitia do. Alana kita mabai pertemuan holan secara luar kalau melalui jaring komunikasi do hita sebagas tabe do hita marpungo pakatahatai sude na tahari koton di dalam mempersiapkan pertemuan kana baldon marpungo mahita di pemunya alaman na pinukannya puto pemuda dalokon hira-hira 200 tahun yang lewat. Kalau nga tabereng angka 200 tahun nalbalgay jalan agajang jalan ngalili totu ida gulang dope na sumarsidadaan takya pajuk paguhi kalau pajuk mahita di sada pertemuan kalau mungkin saling melemos dan saling menegur dan adong nahurang di sini alia adong nahurang pas keluarga aledang masih teguran dan masih saling sapaan mahulangan na ada yang mau saling masih sapaan mau dang masih dadan ya selalu dang adong masih saling sapa mau dang masih dadan ada yang mau ngahia pajuk pasahali 2 hari ada dang adong muse saling sapa dari nama hidup gatot tu inaroha ipalinggam mapamikiran na nahurang lebih. Semuanya kurang lebih laporan laboy dari kami sian panitia. Saotik secara data, sebetulnya keluarga tau pemura dolo molo sian data naon di Papua ni lae tabunan udah dang roh ngaulo hita marlobi 1.500 lobi do hita 1.500 mana ulang-ulang ada di atas 2.000 lobi sudah kok para nyo pemura dulu baru bere dohon bebere iyo soalnya kita pertama mabain asumsi bahwa di dalam pertemuan non boy mara marpungu kita kurang lebih 1.000 nggak tapotong isian 2.000 50% do pinatabayan alay baktana nataberang sa unomma odo pero pani kemampuat ta jala kenginata na boy marpungo mudah-mudahan ma di hari-hari na mangihut isipin non na manurusod ilaw na sa unon boy mat lam tulingan na ido sita-sitata on hola mamulay do pion mamonay jadi ala na mamonay kurang lebih kurang do kekurangan na tersedia room untuk perbaikan-perbaikan di masa-masa mendatang siapapun itu pada akhirnya nanai mengulah homose jadi perbaikan terbuka perbaikan untuk kemajuan kita bersama sian kita oleh kita untuk kita. Mari kita sama-sama menikmati bagasan nasi roha, ulaon masih holsion natapain secara bersama manang gotong royong. Horas mari kita, horas.
semangat sulit horas. Jadi nali persarapan kami saluhuna pinoparno punta oppu muradolok nalima karena mumima di panggetian apalagi tikyon nama doha tahun sian hami anak nyo punta siap tangan mula songo siap kai madok kami sangat semangat naboy pajupang saluhuna dohot kamu akan pengarat nami kera popular ope humereng ramisat kape bibno pernopi ope ya las roha jadi mula sungguh kami pernah tinggal di Bunai Pasunton selamat datang madsan hukna bino pernyop pengarosa pengaratuan suang-suang ini loho saluhukna akaburu nami doa kabere nami jadi mula sungguh kami sian beparan ni oputa siap kangamat dok memang adong to kurang lebih penyambutan nami na tinggal di Pasoki di bulan Pasokiton tuhita akka pangaratto alay sayang kila amar hite-hite na buhita masihol-sihol magdama na pinukalo putay lohong marlila gabi boy gabi bahan tiruan yan na tuhita na laho pa sa lahong hila sa luho pinaparna oto ang paling utama jadi malusong siap kami molo adong songo sa napunguan o muna bangko marami po tao ikon adong masada program na lang sila hulota pada dahon pertama hita marpungu pinaparno puisonari malang naahan mo taban na kapada pukta ino malusong siap kami ala ikon di mga sadame doho dos ni roha aso margalan doho binggan molo itong saomi kanyo rason hata bulak siap kami ang mahulog ito na kapada po Lasmaro hatta subuti mahali siyan peperan puta opuna jaugan. Selamat datang di barat kami. Horas, horas, horas. Oke. Horas Madita salut. Horas peperannya Pumuradolo. Mau lihat perjulu tadok tua mata nomor 2 di belakang. Boy dohita di papungu di punya laman ima huta gudang stong bio. Sada keajaiban yang tidak pernah terduga sebelumnya. Alai mau lihat maka dok. Boy hita sadarion marfungu ihuta na pinukkan ya puta opumra dulu. Ima huta gudang stong bio. Parjolo sahali, selamat datang tu pangarap tonami narosiat di Sanuwe. Selamat datang. Iya, jadi sian hami pinaparnyo puta si nomor 2 opunya terdulu. Nakin mora dulu bapana opunya terdulu ada dulu-dulunya. Jadi ini ada keistimewaan juga ini. Ada keistimewaan ini, dulu-dulunya ini. Ya. Jadi ceritanya opungnya terdulu itu digendong melintasi dulu, makanya dia terdulu. Mora dulu mau buat. Ima pengertian ini atar dulu. Kalau do asal mungkin punya terdulu pada yang boto sendiri yo. Yang boto semua dia tuh teriannya pungnya selalu ngabinnya terdulu. Mengatar dulu. Nah, ini mora dulu ini anak kening nanti orang nih amang siketrin nak kening. Nung hera marana hidur bianai. Gebiro mana keturunan ama morai mana dulu inna. Alakat teman doi mora dulu dak kita. Buar gelar do sebenarnya angguar sedana nadak sota foto tak foto dong no foto sa kang adok kol rasa ima uliknya koputo tak sobino to gar sedana alenggo gelarna dapot jadi mau lihat di dibaka mau lihat di akka parsahalan ya koputai boy kita dapat di Papua disun nah tapi naik turun percakapan
ikut honok kudo dan naik turun ada umat dokan malilingon setahun na beges lobi kagages alay omma purbana omma tikina marpungo hita di huta sitong-itong jor jadi molo hami na tinggal di Bonabasuki molo hurang lobi pe hami menyambut tamu akana roset tanorek pangaderakan marsia juan mahita yakka na humura molo dundo sorata mangyahina uli mahita mangyahina dingger mangyahina uli mahita mangyahina dingger amang tahe tabunay na marhamaranggi molo nunga rap sahut duya terberita do karena pumena mura dulu iyaw isamo siro manang pada data seorang terujul lemed pature kana hurang pe ordu julu maju kau batet tau menang etek rohakta apa mura dulu ko nah tapi halakat dong gua nada potang gor Nobel ya alain ko penggagas pinopar na pemura dulu gua tidak pemain dan polisi dok gua sudah don ngainon berperan mulai adong kata samosa jadi sastongna Maulana Hudok sian pinopar na putta pemura dulu khususnya punya terdulu nunga napak tilas si kanak ini mulai masian pertanyaan mana hidup zoro pertanyaan nyeputta dugoni lau kita nak ikut tabak sebagai ditua nukoni ubari dia biasa suara anon tabas lebih mendetail molo au pribadi di setiap percakapan molo makatai kayuta ikon adong manian perkada nama rahut kita sudah mangarahut kita sudah pernah punya terduluk naung apa mau maraduluk naung adong madai toruan adong madai iriannya ake mana hutan orang sudah alami bahasa putar lewat tadi alai rahut kita main do saya dapat kada on usus singkat mon anope tahatai do tinggal jadi molo hurang lebih perdoaki marsia jua kita jangan dong na sempurna sadok taha mau lihat homma arina uli arina dingganon tepat tanggal 5 do tanggal 6 di tahun 2025 5 bulan pitu na bagako horas madita salut horas jadi mau lihat tema